Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te báiyain, aijja Bangladecór ekkán hóbor loiyóre ar Middle East or ziín Folostin, Siriyar babote kessú hóbor loiyóre Gazar babote házir ówa giyé. Te foila cúruttu te báiyain, zián Bangladecór babote hóbor hoóir yían óilde, íba Dhaktor Yunus ehónor Prime Minister hísabe asé Bangladecór. Te íbar torfóttu aijja elan goijjé dé, te zibá mani nirbacon óibo, zibá mani bút goríbo, íba 2025, zibá 25 montu gólibo, ei 2025 íba fúra zaiyóre 26 cúru, mani 26 gólibar fúañti fúañti, mani ze Bangladecór mazé mani nirbacon cúru óibo hoiyóre Dhaktor Yunus nizor zubanottú elan goijjé. Aijja goijjé dé ze, toi onorá to bout lok faiyó diyó táibo, toi añár channel tún saá de bout báiyain asé, hísabe te añáttun to hámaká hóbor hoó foribó, étella onorá hoiyé toi bout zone lok no faiyó diyó táibo. Toi báiyain, toi ze Siriyar hóbor óilde, toi báiyain, yían óilde onorá soó Israelor torfóttu Siriyar Golan Heights ziyán asé, yíanor mazé approve diyé plan, mani plan fura furi toiyari gorí félaiye Israele. Ziyán Golan Heights asé, onorá ziyán ail area dekó, ziyán hala gorí beci hala ziyán asé, ei area yían óilde Golan Heights, yían óilde Israele 1967 mazé Siriyattu kobza gorí félailde zaga yían, yían óilde UN e officially ki no goré, mani honó kanun, officially UN e ki gorí no de, mani no loi hísabe yían aiccó, Israel no bone. Te ei Siriya zaga yíanor mazé kobza goijjé dé zaga yíanor mazé Israelor torfóttu endilla gór ókkol bandíbolla bóliyóre. Toi endilla mani ki goijjé, plan ókkol gorí félaiye ar manúic ókkol settle goríbolla bóli zaga yíanor mazé Israeli koum ókkolore yó endilla Siriyar kobza goijjé zaga, Golan Heights ziyán asé hala gorí onorá deháiya, dekóra. Ei yíanor mazé manúic ókkolore settle goríbolla bóli plan ókkol gorí Israelor torfóttu endilla zaga yíanor mazé ri báiyain, toi yar ke, onorá ar ke ail ail dekkó dé ze, ei yían 6-7 dinor bútore Israelor torfóttu kobza gorí mumika goríllo dé. Ei rebel ókkol, terrorist ókkol zeéñtte Israel decór mazé hámla ókkol goijjé, onorá hoi faro mani, zibá Assad asé, Prime Minister, President accíl, íbaré Russia durai diyóre ehón rebel ókkol zibá kobza goijjé, mouka yíanoré faida tuliyóre, ei zaga onorá ekkán dekó, ekka ail ail dekó dé yían, yíanoré kobza goijjé dé Israelor torfóttu. Ziyán asól bail asé yían óilde Israelor, ziyán 1967 mazé 6 din uggwá lorai solil, íbar mazé kobza goijjíl dé zaga, ei yíanor mazé, ei ze Siriyar zaga yíanor mazé Israelor torfóttu manúic ókkolore settle goríbolla bóliyóre plan ókkol gorér en hoiyóre report ókkol samne aiccé dé onorá soó. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde ziyán Siriyar asé, zaga kobza goijjé hoiyóre onorá hoiyí, yían bade arekkán report onorá soó, ziyánor mazé hoódde, report yíanor mazé hoódde Israelor media report mutabek, Israelor media report mutabek ziyán Folostinor West Bank asé, e Folostinor West Bank ziyán asé, ziyánor mazé ehón lorai no solér, lorai no soli bade hud beca beci házar, der házaror uore manúic endilla gireftar gorí félaiye, endilla beca beci manúic mari féla zaga yíanor mazé zai zaiyóre. E zaga yíanor mazé yó Israelor torfóttu kobza gorá cúru goijjé. West Bank onorá endilla mepot dekkó dé táibo. E zaga yíanor mazé Israelor torfóttu bútore bútore kobza gorí gorí check point ókkol banai félar, mesalor torore endilla kobza gorí, mesal fara ekkán kobza gorí félaiye, fara yíanor o matá zaiyóre arekkán farar dhákottu zaiyóre ki gorí félaiye, check point boi félaiye, mane check point or ekule honó musolman ai no fare. Endilla gorí gorí onorá check point or sóbi dekó, hoilla gorí check point ókkol boi gorí, ar onorá report ó soó, onorá aññí hoóir hísabe, ete hóbor cóñço no buijjó, kiyólla hoilé dhoóñr dhoóñr channel or ar dhoóñr dhoóñr report iín, iín sóiyi sóiyi, iínor mazé honó ki nái, misán nái. Toi buijjó né báiyain, toi Israelor torfóttu fet no borer, Israelor asóli moksód óilde Great Israel. Great Israel óilde aññí onoráre yar age bóli beci dhoóñr elaka, dhoóñr sóa háñtta dec ókkol, decóre kobza goríyore toi Great Israel bone de. Toi Israelor torfóttu aiccó tinnán sairgán zagar uore hámla gorér dua, buijjó né báiyain? Toi ítarar dream óilde Great Israel, buijjó né báiyain? Toi báiyain, onoráre to aññí Siriyar dar Folostinor West Bank or babote hoiyí, toi Folostinor ze Gaza area asé, ziyánor mazé ehón beci hámla solér, ziyánor mazé beci ehón lorai solér, lorai beci ki báiyain, beci ri, gór duar de bisái félar de endilla zagar hóbor óilde, Gazar hóbor óilde, aijja Israelor torfóttu ekku hámlar mazé, aijja dinor mazé sirif ekku hámlat, ar hodún goijjé hoi no fari, sirif ek hámlar hotá hoóidde onoráre, bekkín deháile to ehón beci lamba ói zaiboi. Toi sirif ek hámlar mazé Israele ziyán, ze hámlagan eskulor uore goijjé dé, manúic ókkolor gór duar to ceththa gorí félaiye, e manúic ókkol zune zaire eskulot táki goi, fuain suain eskulot táki goi, e eskulor uore Israelor torfóttu hámla gorónor zoriya 20 jon lóti manúic cóhid gorí félaiye Israelor torfóttu. 20 zon manúic aijja ekku hámlar mazé Israelor torfóttu cóhid gorí félaiye. Ar hámla kiyór uore goijjé de bái? Eskulor uore. Eskulor uore zune mane shelter banaiyóre safe zaga buli buzíyore táikke goi eskulor uore, ei eskulor uore hámla gorónor zoriya aijja Israel endilla Falestinor manúic 20 zonore Israelor torfóttu mari félaiye. Te bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Siriyar babote. Te onora só, añí hoiddé no, Israelor direct news channelor torfóttu, website ottu loiyóre onorar hoiddé añí. Ói só onora, zibá de Jerusalem Post asé bóli Israelor website, Israelor bútoror website beci dhoóñr channel, ibár torfóttu leikké de, Israele aijjó foijjonto, Israelor Air Force ókkole aijjó foijjonto Israele kiyór uore Siriyar ziín onoráre hoilam yar age, ziín Siriyar Asad tákite Raciyar edde ar endilla Iranor ar nize kiniyóre illa dhoóñr dhoóñr hátiyar fektori ókkol, mane illa hátiyar thalai ze yatoba hátiyar banaibálla bóli fektori ókkol banaiye. E íinor uore aijjó foijjonto hámla gorát asé en hoiyóre ei zibá de Jerusalem Post asé ibár torfóttu. Toi endilla aijja yó endilla misail ókkole hámla gorér en hoiyóre, misail ze zaga ókkolor uore hámla goijjé en hoiyóre, ei channel ibár torfóttu ei website or mazé tullé den, tuli onora só dahái report. Te bái, arekkán sobse dhoóñr report óilde Yemenor babote. News agency report mutabek, Iranor news agency report mutabek, onora report fori só, report fura fottá aibo. Toi só onora hoódde, ei ibár mazé USA edde ar UK, mane Amerika edde British ókkole, British-e ziyán mane Bortaniya asé, London hoódde ze. Toi yíane conduct gorér, conduct new air strike on Yemen. Mane noiya, noiya gorí Yemenor uore hámla goríbolla bóli tará mane conduct gorér en hoódde, mane tará dunúzone miliyóre toiyari gorér abar. Endilla foila beca beci hámla ókkol goijjé de, onora hoi faro hodún mane ekku hámla mailla Yemenor hóti 10 zonore mari félai dindilla asé. Buijjó né bái, ena British edde Amerikaye hámla gorí gorí. Toi abar aijja abar ei Iranor onora só report, toi ibár report mutabek, endilla zibá British asé ar Amerika asé, tará dunúzone yó, mane tará duní dece, eto to super power dec ókkol onora só. Ei gura gura mane hodún party, zune ítarare uñsi rakí di félaiye. Taráttu ki gorí no fare, ar zeto no fare ki goríbo. Ya Yemenor uore dhoóñr dhoóñr hámla ókkol yar age goijjé, ya noiya ar muntu goríbolla bóli conduct ókkol gorér en hoiyóre onora só muntu report lok fodde. Toi bái, aijjar hóbor loi dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái, video onora hámaká furu sab saiba, ze hono ekkán jinis, ekkán history ók, ekkán ze jinis ók, onora sódde óile furu sab saiba. Kiyólla hoilé furu sab sónor mazé faida asé, onora Allah hámaká ekkán, onora buzíbolla ekkán toiyari ó bútore kiyólla furu sab saiyé dé óile hámaká ekkán jinis buza za. Ar illa añár video iín zodi añí ziín onorar hóbor hoiyí, iín zodi ze ebbar furu sab saiyé, te fottíbar saibo, kiyólla hoilé beci cúndor gorí report só onorar ar buzíbolla bóli hoidé anolla bóli.